Thaum lub sij hawm koj yog thov Vajtswv ntawd mas koj nyob rau hauv lub hoo mas lawv twb tuaj nrog koj lawm. Mas lawv twb tsis kam lav ces lawv thiaj muab tus niam tais ntawd rho tawm rau hauv ces cov tub nyab tuaj nrog koj lawm. Tiam sis lawv muab coj los rau peb thov Vajtswv, cas thov Vajtswv tau peb hnub xwb, tus niam tais ntawd cia li sawv. Cia li sawv rov qab ntsib tau plaub hau rov qab los noj tau mov. Ces peb hais tias yog koj zoo lawm, Vajtswv pab koj dim, koj cia li rau siab ntseeg Vajtswv koj txhob chim. Ces tus niam tais ntawd tsis kam ntseeg Vajtswv ces nws tias nws tseem tshuav ib tug muam nyob nram tsev, nws tseem yuav ua plig ib tes rau nws mas nws tsis ntseeg Vajtswv. Ces cov tub nyab hais rau nws tias, niam, koj twb zoo lawm, ces koj cia li ntseeg Vajtswv es peb mam coj peb dab xwb. Tab sis tus niam tais ntawd tsis kam, tus niam tais nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 60 xyoo lawm. Ces nws zoo, ces nws nyob tau ib txhis tawm tshaj ces nws zoo lawm. Ces peb mam li, nws mam li mus tsev, ces peb kuj nrog nws zoo siab ces nws zoo lawm. Tiam sis nws mus txog ntua tsev xwb ces nws zoo, nws tsis tias nyob twj ywm, nws tseem pais muab nws tus npua ntawd tua kiag los ua plig ci tes kiag tag nrho rau nws xwb. Tau muaj hmo ntawd hmo ib hmo ob xwb ces mob nthav nthav tuag kiag lawm. Ces lawv hu tuaj rau peb tias ua li cas, ces peb tias ua li cas, nej muab ua cas rau lawm, nws rov qab ua plig ci tes rau nws los, ces peb tias twb pab tsis tau lawm, ces tuag lawm. Ces qhov no yog tej zaj lus uas pov thawj ces peb qhia tias yam uas Vajtswv pab koj ntawm qhov tsaug na, dim lawv ua qhov kaj na, es koj tsis tuaj yeem, koj tuaj yeem rov qab mus muab qhov tsaus ntawd rov qab los rau koj, koj tuaj yeem rov qab mus khov koj txoj sia. Ces qhov no yog qhov teeb meem rau koj. Dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog yeej tsis hlub peb Hmoob li os. Dab Ntxwg Nyoog mas tsuas yog noj thiab taig peb kom peb kaub huam xwb. Tiam sis Vajtswv mas Vajtswv yog tus hlub thiab yog pub nqe rau peb xwb. Ces thiaj muaj ib zaj lus piv txwv no, muaj ib tug tswv cuab muaj ib tug ntxhais, ces kom tuaj rau peb thov Vajtswv ces tsis zoo, ces lawv tsis muaj kev ntseeg ces tsis zoo, ces muab coj rov qab mus. Ces tuaj peb thov Vajtswv peb zov tau ib as thiv ces peb pub dawb rau xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces nws rov qab mus tsev ces nws thiaj li pais thov lawv tuaj ua ib thaj neeb kho. Ces thaum tus txiv neeb ntawd tuaj saib xyab tag nrho xwb ces nws hais ib choj nyiaj, ces cia li nim no tau teeb ib choj nyiaj rau thaum ua neeb tag ces tus txiv neeb ntawd nqa choj nyiaj los thiab. Ces yog li ntawd peb Hmoob thiaj li tsis sawm zoo, peb Hmoob hais tias yam kuv tau dawb tsis muaj nuj nqis. Tiam sis mas yog lawv kho ib thaj neeb li ib choj los yuav los txaus siab kub. Tiam sis yog koj tuaj rau hauv tshaj koj tso ib phav ob phav, tuaj ib chiv no koj tsis muaj los tsis tso tsis yam, koj muaj koj tso ib phav ob phav, tsib phav, 10 phav los tau yam ua Vajtswv dej num xwb koj twb tsis kam koj tsis txaus siab. Tiam sis mas txog tsheej choj koj txaus siab, ces qhov no yog qhov peb Hmoob lub siab tawv. Ces peb thiaj ntsib teeb meem ntawd. Tiam sis tus txiv neeb uas nws yuav ib choj nyiaj ntawd, nws mus tsis ntev rov qab, ib niam txiv cia li mus sib tua tuag tag thiab. Ces qhov no yog qhov uas koj yuav nqi ntawm luag, ces tej zaum tej kev dab Ntxwg Nyoog muab tej kev khaum los rau koj. Mas yog li ntawd peb yog ib tug ntseeg Vajtswv los yog peb ua Vajtswv, peb yog qhov kaj, peb yog qhov uas tsis yog qhov tsaus. Peb pab ib tug neeg dim dawb dawb peb thiaj tsis yuav nuj yuav nqi. Vim rau qhov Vajtswv pub dawb dawb rau peb, Vajtswv pab peb dim dawb dawb los peb mus pab tus kom peb pab dawb dawb rau peb tsis yuav nuj yuav nqi. Vajtswv txoj lus qhia tias yam kuv pab dawb rau nej, nej pab dawb rau. Yog koj yuav nqi thiaj yuav raug tej xub tawg xub ntsha, tej teeb meem yuav raug rau koj. Ces yog peb yog ib tug ntseeg los peb mus thov Vajtswv tag rau lawv, peb txhob yuav ib qho nqi. Yog peb mus yuav lawv ib qho nqi ces peb yuav tau ev lawv cov lub xub ntsha ntawd raug ntag. Mas thiaj li muaj peb ib tug ntseeg, twb yog ib tug tswv cuab nws tseem hais no tias, thaum ntawd muaj ib tug mob mob tuaj tu pem tshaj lawv tseem hais tias hu plig tau thiab, tiam sis mas hu plig ntawd hu ib thaj plig ntawd, cov ntseeg mas yeej hu plig tau thiab, hu ib thaj plig ntawd ib xees nyiaj thiab. Ces peb thiaj tias yog peb cov ntseeg peb tsis muaj lub ntawd los, peb tsis muaj lub yuav hu plig lawm, peb tsuas yog lub cia siab rau Vajtswv, thov Vajtswv pab xwb. Es yog koj twb ntseeg Vajtswv koj tseem muaj lub hu plig yuav ib xees nyiaj thiab, ces koj yuav tau ris lub mob ntawd, koj yuav tau ris tus ntawd tej teeb meem. Ces yog ntawd cov kwv tij, peb yog ib tug ntseeg los peb yuav tau sib hlub, peb yuav tau sib pab yam uas peb nyob rau qhov kaj ntawm Vajtswv, peb yuav muab qhov kaj ntawd yog txoj moo zoo ntawd mus pab rau cov neeg tseem nyob txoj kev tsaus ntuj. Nyob ntawm Mathais tshooj 1 nqe, nyob ntawm Mathais tshooj 11 nqe 19 pais txog rau nim no 20 thiaj qhia rau Vajtswv, Tswv Yexus thiaj qhia rau hwj chim tsaus ntuj. Vajtswv muab tag nrho rau Tswv Yexus. mas Tswv Yexus yuav muab pub rau peb, mas kom peb pais tshaj txoj moo zoo rau lub ntiaj teb ntawm no, peb yuav coj tej neeg no ua kev cai raus dej los cuag Vajtswv, tuav Leej Txiv Leej Tub Vajtswv Nplij lub npe ua kev cai raus dej rau lawv, kom txog hnub Vajtswv rov qab los, Tswv Yexus rov qab los kom peb nrog nws nyob. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg, peb ua yam dab tsi, peb yuav tsum rau siab thov Vajtswv nyob rau hauv kaj, peb txhob mus